媽媽，你有麼个想法無？ I have no ideas. Do you have any good ideas? 𠊎乜無麼个想法啊。 Do you have an idea? 你有麼个想法無？哎呀，該無，上去看啊。 Go up. OK。 OK。 該就跳上去了。哦，媽媽，你看，這恁多東西个啊，𠊎像有兜个想法个哦。 You have an idea? Take a look嘛。 Okay, let's go. 你看，用這種鑊仔啊，𠊎呢，炒兩下仔， 便當。 這種仔呢，然後佢有保溫的效果。 保溫呢。 佢有恁多棧呢吼。 恁多棧呢。 我們一次搞定要賣的東西。 啊，累了。 媽媽，尋了恁久，你有想法个無啊？ No idea, I have no idea. 啊，該壞忒了呢。 欸，我有個想法。哦，可以做三明治。 這可以做三明治的嗎？ 可以啊，它可以熱壓三明治。 又簡單，又做得做當多項，這想法猛猛个哦。 It sounds like a great idea. Yeah, we can make sandwich. We can make sandwiches. OK，買。 好，那等一下我去拿新的給你。 這想法猛猛个吼。 Sounds like a great idea. 東西來哦。 哦， 恁仔細啊。 恁仔細啊。 𠊎還有一個想法。 啊，you have a good idea. Yeah? 呀呀呀，欸，落去看啊。 啊，可以買什麼？ 因為啊，𠊎做三明治有無？我們需要袋子。 OK。 用袋仔摎佢裝起來。 We need a nice bag for the sandwich. Yes. 啊，OK，very good idea. 欸，媽媽，你看哦，買恁多項，做盡都有買到，還有少什麼嗎？ 沒有，沒有，你買很多東西。 係哦。 You have everything. 係啊。 欸，how about the paper? 有啊，你看。 The paper set. 剛剛沒有買咩？ I have a good idea. Oh, we can put a logo on there. Ready, go. 摎大個Ready Go个logo剪上去，就有𠊎自家个袋仔。 It sounds like a great idea. 哦，這想法猛猛个哦。 Good. OK，OK，摎佢剪上去，Ready Go。 Ready, go. It sounds like a great idea. 哦，這想法猛猛个哦。